dira après. Allora, bonasera à tutti, simu assai cuntenti, bonasera, di ricevevi stasera. Dunque, stasera una pezza di Marcu Biancarelli chì sarà ghjucata da a cumpagnia Tutti in Scena, chì hè una cumpagnia chì travaglia nant'à e scritture corse di teatru cuntempuraneu. Allora, hè a terza pezza di Marcu Biancarelli, a prima era A cuntraversa di Gualdu Niellu, Bella Sterpa è stasera I Carnavali di i Cori Persi. Anu travagliatu in cullaburazione cù, je dirais, una cumpagnia musicale in via è anu lasciatu una suscrizzione chì si trova à l'entrata di u spaziu Natale Luciani. Vi pregu una bona serata è sì mai forse dopu pudemu fà una discursata cù Marcu Biancarelli chì hè presente quì stasera cù noi è ci face piacè. Bona serata à tutti è tagliate i vostri telefunini. Grazie. Vi salutu a ghjenti di u carnavale, in le vostre cuntrade cù li monti d'argentu, aprite li balconi, currite u fiuminale, lasciate ripusà e sapè u palmentu chì s'affacca ind'è voi, u circulu sapiente, cù ghjochi, stanterini è manghjadori di spade, zingari uticosi, miraculi d'Oriente, per voi emu marchjatu l'ore nant'à e strade. Sì l'invidia di l'omu diventa tirannia, sì li versi gentili sò lampati à lu fondu, saremu quì pà renda più bellu quissu mondu, noi mostri di fiera, cù patria in famiglia. Saremu quì pà renda più bellu quissu mondu, noi mostri di fiera, cù patria in famiglia, cù patria in famiglia. Entrite à ascultà a musica tremenda, e pirule malsane di fratelli demoni, cumpande animali, oh chì brutta faccenda, entrite, state à sente, seguitate i soni. Sì l'invidia di l'omu diventa tirannia, sì li versi gentili sò lampati à lu fondu, saremu quì pà renda più bellu quissu mondu, noi mostri di fiera, cù patria in famiglia. Saremu quì pà renda più bellu quissu mondu, noi mostri di fiera, cù patria in famiglia, cù patria in famiglia. stati à u teatru. Imaginemu ch'eiu vi dissi chì daretu à mè si stendisi da u firmamentu unu spaziu di grandi pianuri di fiuma, chì ùn si vidini i dui spondi. Ci cridariati? Ci cridariati parchì no seriamu à u teatru. Imaginemu dunca chì no fussimu in un altru mondu. Ssu mondu, cum'iddu seria natu, cum'è no l'averiamu scupartu, ùn la sò, ma saria un mondu di sognu. In stu mondu quì, tuttu ci saria infini pussibuli, tuttu saria liberu d'accessu. Imaginemu chì no fussimu induve eravini. Imaginemu chì in ssu mondu, induve tuttu si vende, tuttu si compra, cumpresa a vita di l'omu, e vostre puesie ùn servissinu à nunda. Imaginemu chì u vostru teatru fussi biotu, chì vo fussite mutu, faccia à un'assistenza bramosa è impaziente, chì i vostri paroli ùn surtissinu micca, chì i vostri libri fussinu un fiascu vindutu. Imaginemu! Imaginemu chì in quiddu teatru chì vi dicu, vi prupunissi di viaghjà cù mecu in i grandi pianuri senza fruntieri, è chì no fussimu libari è senza travi, è talmenti libari chì u pesu di a murali è di i cridenzi balordi ùn u risintissimu più. Ci saria una spezia d'aggruntitoghju induve ci mittariamu à pusà sutta à l'umbra d'una liccia. Dui amici sariamu, è tandu, impussibuli, ùn asistaria. Simu dui, ma amichi forse ùn semu micca. L'unu scrivanu chì sunnieghja, è l'altru tumbadori freddu chì pascia di tradissari, prontu à susprende a so preda. Impussibile! Ùn esisteria! Figliuletti! Figliuletti! I muri silenziosi di u vostru teatru, u vostru universu di maraviglia, un campu di cultura di i vostri delirii mattarasciati. Stu silenziu vi dice ciò chì era impussibile è chì vo ùn avete vulsutu vede. Dui amici pudariamu essa, chì ci parlemu, scambiemu. È u tempu passa, è senza chì no t'avissimu a primura di vedalu passà. T'emu eiu tuttu u tempu, una vita intera, è discurrimu quì stesi sti pianuri sinu à l'infinitu. Ah, idealismu! Svaculera d'un puetu, carca d'incore è frustrazione! Sogni! Sogni illusoriu d'un disgraziatu chì li frighjani i raporti cù i so paghjesi! U mondu l'avemu in giru à noi. È ghjè vechju. È ci inturnighja, ci inturnighja cù e so fruntiere, ma di ste fruntiere n'avemu bisognu. Voi scriviti i vostri libri, riprisenteti i vostri teatri d'ombre è di fume, ma ùn semu à u teatru, ùn semu. Semu ind'a realità, a v'aghju detta. È l'imaginazione hè l'arti di i debuli, di i vigliacchi. Vi dumandu solu d'esse l'amicu à quale possu addrizzà i me libra. Vi dumandu d'ùn essa quissu chì sarra a porta, quissu chì si rifusa, quissu chì si chjudi à ssa simplice parolla chì vola, lebbia, spinzerata, una parolla chì nasci attuffata trà mè stessu, una parolla chì à principiu ùn hè nienti, po chì s'incrista, è piglia l'altezzi, è si randiulighja, è si scatinighja, è vi porta, vi tira, vi strascina è vi scuzzula. Una parolla chì v'aprissi l'orizonti, è iè, i deliria. Videti, i fiuma libari chì currini da i muntagni, i casteddi miraculosi azzingati à i cristi, è ss'aria chì si spanna. Vi dumandu di credaci cù mecu. Bastula di bestia! Bastula d'impurralata, perchè tuttu si guasta, tuttu si scialda. U tempu fragna i vechji castelli. A natura, dicu, a natura hè cum'è un chjerchju, ma un chjerchju chjusu, cum'è un'isula seria chjusa. È cechi sò i vigliacchi è i scrivani chì sunnieghjanu. Vi dumandu di credaci è di marchjà cù mecu in ssi loca chì vi dicu. Vi dumandu di muscià mi chì vo mi sintiti è chì a me parolla riciviti è chì vo seti libaru cù mecu Parchì sì vo ùn mi criditi, è s'è vo ùn mi steti micca à senta, allora ùn esistu micca, ùn esistu. Ùn hè una leccia chì m'avete bisognu. Vi ci vole una cedula. Vi ci vole à soffre da veru. Vi ci vole una camisgiona bella stritta, cù guardiani chì vi straziechjanu, guardiani chì vi strignenu annant'à i ligami di sta camisgiona. Vi ci vole un asiliu per i tonti, cum'è dicu eiu. È tandu, tandu cunniscerete da veru u vostru desideriu di libertà. Saperete induve sò e limite di u pussibule. Allora s'è vo seti u me amicu, iscitami da via! Lachetimi à i me sogni à cumissarià li spiranzi! Criditi di pudè leghje in fondu di mè stessu, ma ùn hè à mè chì vo lighjiti! Vi lighjiti solu à traversu à i me testi, è ciò chì vo criditi d'induvinà ùn hè chè u spiriolu di a vostra anima turmintata! La mio anima turmintata! U vostru propiu turmentu, iè! U vostru turmentu chì vi face crede chì vo capiti u megliu! Ma a sola cosa chì dicu eiu hè chì quandu v'aghju addrizzatu u me libru, ùn erate ghjà u me amicu! Innò! Digià, quandu v'aghju vistu, aghju sapiutu chì da mè à vo nisun scambiu ùn pudia esiste. Quandu v'aghju vistu cù i vostri sogni è e vostre parolle svaculite, aghju sapiutu chì vo vi perderia in ghjagnulera è eiu sò freddu, ùn piangu mai, ùn surridu mai. Oh, chì scherzu, o irunia. Chì la me funzione ùn hè di fà ride, hè solu d'esse u bracciu chì tene l'arma. Allora, chì arma? Certi finiscenu cù ste parolle, ma noi attaccheremu quì u nostru discorsu. Chì arma, v'aghju chiestu? L'arma, dunque, chì metterà un termine à ogni pussibilità di barattu trà di noi. È per quissu facciu u me travagliu. È u facciu bè, cù a cuscenza di un prufessiunale. Per avà ti lasciu, cù a to camisgiola, poveru scemu. Cridia avè l'amichi. È ti ritrovi quì, à u pede di sta leccia. Chì ùn hè mancu una leccia, hè un pilastru in famiglia. Va via, o pueta! Ùn ci hè nunda di persunale. È chì ti deve da cà. Un altru travagliu m'aspetta. À i riali hà bisognu di noi! È tù a sai! Vulteraghju! Un ghjornu à liberatti! di fiera è fantasimi di u mari è l'Alpi. Sonu un'arpia di suliera, mi chjamu Gloria, cù i sarpi. Puru è malviu, offra u mortu per ùn esse tombu. Ma nò, o biribì! Ma allora, s'ellu ùn hè troncu s'orochju, chì face? Dorme? Iè! Silenziu, largu à Vittoriu. Approfittemu per liberallu. Cheta, ùn faci nò cuperta di u nostru universu. Ma soffri! È ùn hà ancu suffertu abbastanza? Magu! Chì dicenu l'animi morti? Tù chì senti, chì dicenu? Pretendini chì pà mora. Ma Flavia Induvina dice uè. Ùn hà ancu suffertu abbastanza. Mè! Dormi è sunnichja. È per avà ci sceti di so sogna. Semu cum'è i so criaturi, i so parsunaghji. A crede cusì. U pudariamu mova, u pudariamu scuzzulà, ùn si scitaria micca. Hè partitu troppu prufondu versu un deliriu chì anticipa l'agunia. È li ci vole à soffra dinò per esse liberatu. Ùn ci senti micca tantu. Ùn senti nienti, donna Urba. Ùn risenti più nienti. Finchè ùn venghimu à liberallu daveru, o chì altri dimoni venissini à stuzzicà a so anima. Ma pudemu dì chì hè un mostru, iddu dinò. Pudemu dì chì hè a noscia famidda. Li puderiamu appruntà un bellu numeru, mì. Hè un scrivanu! Peghju! Un pueta! È d'una certa manera hè un mostru. Ciò chì ùn hè à no hè a so sulitudine è u pesu di u sguardu di l'altri chì ùn lu capisci. È iddu soffre. Perchè a puesia face soffre u pueta, è u puema nasce in a suffrenza è a sulitudine. Allora sì, pudemu dì chì ci hè a famidda. È cumu l'emu da chjamà? T'hà digià u so nome, u pueta Liberti. O Ghjuvan Felice Liberti, chì ùn hà statu in terra, quissu chì i so versi era d'acidu è di tradimentu. Iè, è iddu hà vulsutu sbulunà i statui, è avà l'anu liatu quì. È anu dicisu di fallu soffre, per avè dichjaratu a guerra à u so propiu paese. Ùn hà dichjaratu a guerra à nimu. I pueti ùn dichjaranu mai a guerra à nimu, ma i so paroli d'innucenza si l'anu purtata à u ventu senza fà casu di cunsequenzi. Sentu u so core chì batti malamenti, sentu u so sangue chì raffridisci. Pareria sirenu ghjustu nanzu d'abbandunassi. S'eddu ùn avia anch'iddu a so partizione à ghjucà, u l'averia murzicatu à i me sarpi per addulcì a so agunia. Tocca cù l'ochji è fighjola cù i mani. Lasciamu tranquillu. Lacalu entre in sta storia. Dicenu ch'ellu hà fattu a carca è a carcaccia. Sò i sarpi chì t'anu a lingua furcuta, ma a ghjenti a parla cum'è sporta infalata. Oh. Ùn ci tuccheria più chè à fà un tribunali. Pà e lingue furcute a corda a meritemu ancu no, l'avete sminticata? Ma avà ci sò tumbadori chì in pressa hè, è chì hà prumissu di vultà. È iè, à liberallu! Oh, ma tù, o Paulu, ùn capisci nunda! Hà da vultà, è l'hà da strazià ancu di più! È sarà micca u solu, eh! Ma n'eranu altri. È tutti averanu un rollu in sta pezza. È tutti duveranu pagà u male ch'iddu hà suminatu. U male? Hà suminatu u male? Iè. A so parolla hà buffulatu annant'à i nivuli. A fumaccia di l'incumprensione si hè sciolta in aria ed ùn hè firmatu chè a verità. Face male a verità. Fighjulati puru è capiscerete. Ma allora, s'è ùn lu pudemu micca liberà, postu ch'ùn hè l'ora, è s'ellu ùn si pò scità, postu chì no simu in un sognu, u pudemu quantunque taruccà! Sè un mostru, Piripì, sè un mostru, è un abrei, ti voli amusà? Appena! È lacalu dorma, ùn lu strazià micca di più! È ùn lu straziu micca, nò, nò, nò! È ùn dorme micca daveru! Hè à l'agunia! Hè u magu chì l'hà detta! Piripicchiu, ùn perdi nunda tù! Aiò, aiò, lachitimi vede! Chì disgrazia, poviru Vic! senza fine. Un'eccellente fantasia! Per piacere, Oraziu, dimmi qualcosa. Oh, ma paura chì ti fà? Cusì sia. È avali a signora di sa Ciona, a bocca chì banduleghja, è a marra d'un sacristanu li ricciuleghja, o sentanu. Sentu una nova persona chì s'avvicina, è ùn credu micca ch'ella vinissi per arranghjà a situazione. Allora scantemuci, parchì u so sognu hà da finiscia. È ci vole à affruntà u so destinu. Scantemuci! Allora scantemuci! Una manu! Una manu! Aliberti! U gran pueta Aliberti chì avali m'hè uffertu! Cunnoscu u badu langurosu di a littrici tonta. I vosci libri. Dicini da a puesia. I vosci libri, l'aghju letti tutti. È ùn ne possu patta. Ùn ne possu patta chì mi facini truscià i me zanchi. Mi facini truscià i me zanchi chì sò i libra d'un dimoniu. S'è vo a diti. Ci n'hè donne chì li ghjunghje a trusciata quandu leghjini u sciroppu, quand'hè un anghjulu ch'hà scrittu. À mè nò. Sò cunfusa quandu leggu parulacci. È vo, ùn scriviti chè parulacci. È dopu, vi stuneti di ssi viliani d'un pilastru. Ùn capiscu micca. Vengu di parlà cù un tumbadore. Ed hè un tumbadore chì m'hà liatu quì, aspittendu di porghjami quiddu colpu di grazia. È avale vi sò offertu, è mi dite chì scrivu parulacci, è vi vicu badà in ghjiru à mè, è temu u vosciu badu, parchì ùn socu micca ciò chì vo criditi. Sentu u vosciu desideriu, ma sentu u vosciu odiu. È ùn mi possu impedì di pinsà chì vo ùn seti una littrici, ma a suredda di un tumbadore. Socu a succuba, à quali tù addrizzi i to parulacci. A notti sò statu rè, ma suventu aghju campatu bè, ancu à l'ombra di i puttai. T'ani liatu quì? Nò, ti sè liatu da par tè. È cum'è tù sè in un sognu, t'inventi boia chì ùn esistini. Socu a to littrici. Troscia. Quissa chì tù sugnavi di scità. Ci hè chì l'amichi, socu a to amica. S'è ti brami, socu quì. Ti misuru u pulsu par veda. Da tè à u tumbadori, quissu chì l'hà u più forti è u più dilicatu. Da chì m'invii i to libra, s'eddu ùn hè per scità i me desiderii? Aghju intesu dì, ssu scrivanu chì hà scisciatu in a trilugia di u caffè, u culu è i cazzuttati. Aghju intesu dì, ssu purcastru esisti per via di i so amici è di i rilazioni, è ci si currompi. Solu copra cun tecu. Tuttu ciò chì tù hai sugnatu, u ti vogliu renda à u centu. Vogliu tastà a to surgente. Via sumenti da induve nasci. Ti vogliu manghjà, parchì sò stata prisentata in i to libra. Ti vogliu distrughja, parchì t'aghju lettu in u scuru di a me vitaccia. È ancu s'iddu ùn era chè quissa, ancu s'iddu ùn erani chè parulacci, miritaria di finiscia cusì? Ditemi, ditemi ciò chì voli dì à tinanzi, ditemi ciò chì esistia. Esistia a bambaccia, esistia u penciulu, quandu no durmiamu po bè, è ti sì affaccatu tù, cridendu chì a to megalomania ci salvaria. Nantu un lettu eri piccata, manghjendu u traversinu, è u culu schizzatu in a spittera di u fraiu. Ai talmenti ghjunghjulatu è sunziatu di piaceri chì u sognu m'hà parsu veru. Attinzioni! Chì sbuffittera! Ti sì cretu un prufeta! Ti sì cretu quissa chì ci staria! È no, quanti chì no eramu, ùn ti dumandaiamu nudda! Ùn aghju scitatu nudda! Eru eiu! Galatea è a virtù! Mancu eiu vogliu scità. Ùn socu micca stu mostru di pretinsioni chì vo vuleti distrughja. Ora, parchì m'hè impiastratu? Parchì ci s'hè missu à scriva? Parchì m'hà trusciatu? Eru un ughjettu seccu è durmiu, è avà socu un ughjettu infusu è badu senza riescia ad arristammi! Tena trà i labbri u to labbru suttanu, mentri chì trà i labbra di u to cantu suttanu mi teni. Ùn sapiu micca chì duciuria cusì pocu. Nò, u dittu. Si gridaria quasi u pueta di l'amori. Hè par amori chì tù scrivi. Ùn ti docu raghjoni, ostrìa crudeli. Aghju scrittu parchì duviu scriva, è parchì ùn cunnisciu micca u prezzu chì c'era à pagà per avella fatta, parchì ùn sapiu leghja l'ingratitudina di stu mondu chì stuppa a faccia di i pueta. Hai vultatu u spinu à l'amori è ti pretendi un mudellu. Ùn pretendu nudda. V'inventu, ma vo invinteti i me brami. Viaghjendu nant'à a strada, mi dumandu s'è t'aghju a forza di vulè bè à a me perula. Avaria vulsutu chì tù ùn apressi mai i me libri. L'aghju aparti. M'hai sidutta. Mi ci socu vista di cari è d'odiu è di verità inaccittevuli. Allora avà ti dicu, paga! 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 Spechju. Spechju. Dimmi chì socu a più bella donna di stu paisacciu. Spechju. Mamma. Chì bella pota chì t'aghju. Hai lasciatu u to pueta? Esci da via. Ma chì faci? Ùn ti riguarda micca. Mi pare calda cum'è... Cheta! Ùn parlu micca cun tecu. Porta a morti in faccia. Fammi vede. Dimmi stu spechju, cappotta di cazzu! Brava! È vulgari! Una pisciaghja chì si crede maestra di puesia. Hè tutta una tencia cù l'ova sottu à a culumbula. Beata à tè! È ti piace a mudancia di curadore? O ti piace più à fighjulatti u pinnichju è l'ova di natura? Mi stu spechju chì tù sbocci! Arresta! Prima lasciami vede sta morte ch'o portu in faccia. Sì. Ci hè qualcosa. Ah, sì. Segnu più tenebrosu, ùn hai mai vistu nienti chì ùn espressi altru chè cattivezza. È chì roccia sò? Mi basci. Oh, dice micca di nò, eh? Mi dirangia. È m'affascina. Stranu. Un mumentu. Rompa cun a trà e cosce di u to pueta! Quellu imbrione chì luvava armi. È avà ti n'avvedi chì a vita cuncede danni. Una miseria, amica. Sì umanu. È a to debulezza ti dà frastornu. Ti dici, sta bella botta ch'o mi figliolu ùn spetta, nò? Quale hè chì merita u più? U scrivanu scimitu è asuciale chì mi purterà in pazzia o u tumbadore freddu chì mi farà viaghjà l'antica vallata di u mare è cunnosce mille cime d'adrenalina? Ti dici, sò d'omi balorda davanti à stu geniu chì sà tuttu, o prudigante, trocciapattule sottu e carezze di quellu chì ùn vole sapè nudda. Tombi a ghjenti. È allora? È allora, tumbà hè unu spaventu. Unu dì, nienti ùn hè. Ghjustu, ghjustu, hè qualcosa. Sì, un affare. Un affarone. A ghjenti vidi à tè, è dopu, vidi più nudda. Tremendu, ùn hè? Ti u mo. Chì ferà? Chì ferà di suvranà u so paghjese, sinu à dassi u pudere di fà lu mondu? Simu inutili. Lasciami dà à tè. A cunniscenza manca appena. Lasciami l'odiu è a sufferenza. I figlioli tutti stani zitti. Tronchi da paura. Ah, ùn ci ai capitu nunda! Mi volenu male à mè. Crei ch'elli serianu menu debuli chè tè. È ti cunfianza. Ùn sì micca di più vigliacchi. Ci hè una sciorma intera di vigliacchi, di chì fanu un pocu. L'omu, a mo cocca. L'omu ùn vale nunda. Ti vesti di forza. Ti vesti di certitudine. È ti pigliaristi par quali? Un diu, un rè di tutti sti frascitti. Chì ti permetti di credeti megliu chè iddi? U terrori chì tù l'imponi ùn ti dà micca u dirittu di ghjudicà. Nò, ùn l'impongu nunda. Ùn esistu chè perchè sò ebrei è bassi, una banda di vilani, senza cumpassione. Mi siduci cum'è un diavulu, cù a to lingua chì risponde à tuttu è a to fede nihilista. Ah, sai nunda. Sò simpliciamente al di là di ciò ch'elli sò. I siducu, perchè vedenu mè cum'è un diu. Nè un diavulu. Povera mè. Chì hai? Iè. Invergugnitu d'esse una cosa cusì corcia è cusì pronta à tuttu. Succombi! Hè naturale. Ci vole un paganu. Vigliaccu currompu, par ùn sò chì. Ti perdi per una minuta di vita. Ti durerà 1000 anni. È tù ti sentirai à u me fiancu. Ti nurriscerà sinu à a fine di i tempi. È tù a sai. O mi guasterà. O ti guasterà, s'ellu hè u to destinu d'esse guastata. Andemu via. Cumpariscia qualchidunu. Omu, omu! Ci cunniscimu? Ci cunniscimu? Forse sì, è chì ne sò. Circate qualcosa? Passu, à passighjati, ùn cercu nunda. Nemmancu à mè? Micca sta vita quì, in tutti i casi. Ah, allora chì fate? Hè ora di fà a pinta! Hè forse l'ora di salvà un'anima. O guadagnu, mi guasterà un'altra volta. Salvà un'anima? Sì cumparsu per quissa? Ùn salvu à nimu. Passu è ùn m'imbulighju. Hè u me destinu cusì. U to destinu? Signor sì, u destinu. È di u to destinu, quale hè chì ne decide? Andate à sapè. Unu scrivanu tontu chì dorme in un'altra dimensione è chì ci dà estru. Hè pruvucazione? Nemancu, mi permettu. Quale cosa, tù a sai. Ma dimmi, ùn sarei micca venutu quì per qualchì missione, un affare chì tù piatti? A me missione hè di passà. È mi ne vocu. Allora viaghja dunque, è lachemu puru u core. A bona notte, donc. Bona notte, sì tù a dici. U destinu. U destinu, sò eiu chì ne decidu. È di tè, comu possu parlà di tè? Comu discriva a nucenza? Comu dà rilievu à tuttu ciò ch'e dicu? Ti fichju in a me memoria o nò? È di tè ùn sò chì dì. Corciu agneddu! Basta! Era una santa, nè? S'edda ùn avia troncu i toli di cridenza è strappatu tutti i fogli di u libru sacru, s'e ùn avia alluntanatu da mè e raprisentazioni prasciti di i picchini è di i maestri di virtù, iè, sarii statu una spezia di santa. Un pilastru di a dirittura, un'icona di a dulcezza. Uffa! Iè! Allora spiega. È chì voli chì ti spieghi? spiega perchè tù sì in collera. Oh, ma stà bassa, ùn socu micca in collera. Nò, u mo filettu, ùn sì micca in collera, ma e parolle escenu da a to bocca cum'è l'arciddi di un vinditore. Spiega, spiega ciò chì ti mette in accusazione, spiega ciò chì ti turmenta. In accusazione? Ah, vale ancu quissa! È quessa allora, ti dà vergogna. Ti dà vergogna à tel puntu chì tù ti ritrovi mutu senza desideriu di truvà à mè u to frastornu. Ti lagni, u mo figliolu, ti lagni d'ùn sapè leghje, tù, u pueta. Laca puru sta puesia, chì ci capisci tù a puesia? Ah, allora hè quessa. Sì carcu di rafinamenti per parà i viulenti è sì pienu di furia contr'à a debulezza. Ti vicu in i to faldrappi, ti vicu strascinenduti è zibba di spinu, ti vicu capicalata è larmighjendu, ti vicu muta è sottumissa. È ùn sò micca i to bracci aperti chì vicu, ma sta lagnanza pirmanenti d'una vittima cumpassiunevule pà i so boia. Corci à chì hè debule, o mo figliolu. Corci à chì hè miseru è inghjuliatu. Corciu à chì trasmetti a so dibulezza. Ùn hai vistu chì sta gozza di fragilità à mezu à l'interessi? Chì interessi? L'interessi d'un omu chì cridia d'avè i cuddi d'acciaiu. Ma aiò cum'è tù parli! Perchè? Credi chì babbitu era solu à esse stridanzatu? Credi chì l'averia suppurtatu tutti st'annati s'è in fondu di mè qualcosa ùn s'era sudisfattu di stu cantu, stu cantu suttanacciu è puttaneri chì vede l'omini, è po l'omi di a famiglia in primu locu? Ma falla finita cù sti manera di dì, pari una pisciata. È allora, cosa credi ch'e sia? Ùn aghju micca u dirittu di parlà male anch'eiu? Serai volu solu à pudè sgracchjà e parolle in u to scrittu. Sgracchjà e parolle? Ah, vulia dì gracchjà, ma presa da l'ambiente. Ostia, avà mi disperu. Ma postu chì no ne semu quì, mi vengu chì infatti ùn sì micca stata sempri una santa, nò? Per esempiu, quand'è tù pricuravi chì no andessimu, eiu è u me fratellu, à tumbà sti vitupirati chì avianu abbuttatu u magazenu di u to ziu. Ma, era u nostru duvere. U nostru duvere? Ma, o mà! Simu numerosi. Hè u casu chì ne perdessimu unu. Hè vergugnosa. Ùn sò e parolle d'una mamma. È d'altrondi una mamma ùn cusgi micca i caguli pà i so figlioli, dinduli à sterminà i so vicini. Dipende. Certi a facenu, i più astuti. Eccu. Quelli chì sanu à cosa valenu l'omini. Eccu, eccu parchì sò in collera contr'à tè. Ùn t'aghju mai capitu. Un ghjornu sì a dulcezza è u lindumane vulia compie u mezu mondu. Sta viulenza, infatti, a m'hà trasmissa cum'è l'altri mammi a trasmettini à i so figlioli. Di i volti, finiscu per creda ch'hè vera ciò chì ti contani, chì sta falsità è sta viulenza sighini culturali daveru. Ma s'è no semu più viulenti chè l'altri, po ùn la sò. Aghju lettu un articulu una volta, interessante. Un articulu? Iè, un articulu, sò leghje anch'eiu, tù a sapi. Infine, era una spezia d'inchiesta antropologica, vedi? Avianu interrugatu parechje persone ind'è noi, è à tutti li punianu listesse quistioni, cum'è per tutti l'indigeni di quasi tutti i paesi, vedi? L'indigeni? Iè, mi pare ch'ellu fussi statu u termine. Puppa! Allora, e quistioni facianu cusì. Lighjete o ùn lighjete, manghjete o ùn manghjete, quale hè a persona chì conta più per vo? È c'era una quistione chì era assai interessante, è chì era: chì hè u lupu per l'omu? U lupu per l'omu. È ind'è noi a ghjente rispundianu tutti listessu: u lupu per l'omu hè l'omu. Hè logica! U lupu per l'omu hè l'omu. Chì voli risponda d'altru? Eh bè, anch'iddi ùn truvanu niente di più astutu, di più pertinente à dì chè quessa. U lupu per l'omu hè l'omu. C'eranu dui ghjuvanetti chì facianu l'inchiesta è per tutte ste risposte annantu à u lupu, i cummenti pareanu dì: videte, ind'è stu populu, e risposte sò sempre listesse à 100%. È i cummenti pareanu dì chì a viulenza hè in a nostra natura, o in a nostra cultura, ùn la sò, ma sò sicura chì era scritta cusì. Semu viulenti. Semu rubacci, viulenti, iè, viulenti. Dapertuttu a dicini, ed hè cusì. Saremu o ùn saremu, ùn la sò, ma dopu avè lettu st'articulu, quantunque mi dicia: nò, tigri ùn ci n'hè, mancu lioni. S'è a quistione di u lupu a ponemu à un negru d'Africa centrale o ancu puru à un campagnolu miserellu di l'India, li hè pussibule di risponde un tigre o un lione, ma nò. Risponde u tigre o u lione. Ùn pudete Ah, quissa hè vera. Ùn avemu nemancu i sarpi vilanosi, è l'orsi l'emu sdunzati dipoi seculi. Nemancu i crucudilli ùn risichemu di vedeli. È a memoria, a memoria, ùn si vede mancu più di l'ultimu attaccu d'Oki. È i lupi, i lupi, ùn sò chè nivoli. Nò, nò, s'ellu ci hè qualcosa chì à Linda ci pò fà appena male, hè un picculu raghju di lune. Ah, ah, a malignata chjamani, ma a sò chì ti dà a frebba! Ah! Iè! A malignata! Ma sta quistione chì ci hè posta, rispundimu a malignata! Ma saremu per un populu di discippiati! Ma saremu per un populu di tappetti! Di fimminetti! È passà pà tappetti ùn vulemu micca! Allora, ma sarà po pussibile? Infine micca tutti, perchè s'è ùn avemu micca lupi, ùn sò i tappetti chì mancanu. Rinunciu. Nò, in verità, s'è a quistione ci hè posta è chì ùn pudemu risponde nè u tigru nè u lione, cosa ci ferma à dì? Chì ci ferma à dì? Cosa ci ferma à dì, s'è ùn hè l'omu? Ancu un svedese. Ancu un svedese chì stà ind'è noi dipoi 20 anni, pensu chì rispunderia cusì. Seranu cusì viulenti i svedesi? Tinaria un pò a strada u ragiunamentu. Dunca, ùn sariamu micca più viulenti chè quissa. Cum'è vengu di dì. Dunca, ùn sariamu nemancu falsi. Ah, per a falsità tandu ùn aghju dettu nunda. Ti sò micca cusì filusofa, o mà. Ci hè mondu affari chì tù sai di mè, o mo figliolu. È ci hè tantu chì tù teni di mè chì ùn ai saputu vede. Eiu, mà. Ed hè per quessa chì socu in collera. D'ùn avè saputu vede ciò chì tù mi lacai. Hè a to risa chì m'hà custruitu. Hè u to imaginariu, riccu è cumplessu. Scrittore averia pussutu essa, ma pueta. U pueta sè tù chì l'hai inventatu. Un pueta sensibule, chì poschi leghje ind'è i cori di l'omini. Arresta di taruccà, o mà, chì dopu ùn ani da credala. Chì i pueti capiscini l'anima umana, hè una banalità di leghjela. Puru hè tuttu u cuntrariu. I scrivani ùn ci capiscini nudda in materia d'essari umani. Allora inventanu una natura umana in i so libra. Avà mi mettu à parlà solu. Mà! Mà! O mà! Induve sè scatulita? Induve sè, o mà? Cridiu ch'eri vinuta cum'è sempri, per salvà mi! O mà! O mà! O mà! Veni è posa, è stammi à sente. Ah, s'è tornu d'un ghjiru di dui, ti pichju cù stu bastone! tutti i casi, prima facia: "Nò, nò, lachjetimi tranquilla!" È po, ghjustu dopu, infine: "U dimoniu! Era dui diti di caccià a so!" Mamma! È cosa ci vengu à fà eiu in quissi lucubrazioni? È ghjustu appuntu, chì sì vinutu à fà? U merlu m'hà accertatu chì tù sì passatu per quì è chì tù hai interrottu a dannazione chì s'annunciaia. Ti vurria risponde chì u to merlu hè un bugiardu, ma via, ci pò ancu esse un fondu di verità in ciò chì tù conti. Ah, mi ne strufinu e mani, vedi, mi ne strufinu! Và bè, duviu passà per impedì chì a curruzzione sighi tutale. Certu! Iè. Eh? Ùn mi basta micca, nò! Ah, ma mi dici? Eh, nò! Sì ci socu passatu, ciò chì ùn ti cunfermu micca, sì ci socu passatu hè chì duviu passà! Era un'anima persa, chì ti servia, eh? Quì sò l'anime perse chì ùn ci vole à salvà, o Piripì! Figliulè, figliulè, ah, cumu hè questa quì? Pare chì sia in pussessione da un spiritu! Ma nò, nò, sò i stati di curruzzione evocati da u padre Benedettu chì l'anu cummossa. Hà da pienghje o hè una... Nò, hà da cantà! Hà da cantà per fà u so corridoghju! Cantà? Iè, hà da cantà! Perchè noi simu di lotta è di resistenza! È chì l'omini ghjusti sò cacicati è liati ùn di l'altru in famiglia. Hà da cantà perchè i puliti sò spaccati da l'inghjustizia è u prufittu. Perchè i veri mostri sò micca quelli chì viaghjanu giranduloni per i stradi, ma quissi chì si battanu a coscia à u ponte per tirà di prufittu. È s'è tù ùn riposi chì ùn bagnu i sangu, sì mutu, sì ormai face a terra toia. Lacaci chì no ti purtimu in un lettu à dorme. Lacaci u to core, chì no lu tessimu ramu. A curruzzioni di i cori, era quissa chì tù dicii! Iè, l'ultima furtezza da assidià, l'ultimu agrunti d'odiu contr'à tutti l'altri curruzzioni. Allora, magu, hai fattu bè di passà quì da notti, eh? È in più, un'anima salvata in più, o magu, è un mondu chì cuntinueghja à aspirà. È tù chì diventi filusofu! È in più, hè megliu una bedda donna chè una bella puttana, eh! Aspetta, t'aghju dittu! Ma perdi tempu, cusì lasciamu andà. È senti, chì avemu un spettaculu da fà. Hè vera, Flavia, ùn perdimu più tempu. Dumane semu in cità è annuncia à u publicu. À tutti, muvimuci! Aiò, cantarini, duve seti? Aiò, cantarini, quelli chì stuppanu u focu! Aiò tutti, aiò amici, muvimuci, dumane semu in cità! Aiò! Aiutami à scità! U magu ci hà da litigà, ùn ti ne veni micca. Hà dettu chì ùn era l'ora. U magu ùn hè micca ubligatu di sapè. È po, ùn u scitteremu micca daveru. Mancu ci viderà. Ùn ci viderà micca? Sì, ti a dicu. Sì sicuru? Iè, sì, ti a dicu. Ùn viderà chè ciò chì vulia vede. Aiò, dammi u filtru. chì ti culpisci, cavaliere armatu, cusì bambulu è acciaccatu? T'aghju aspittatu tantu tempu, perula, sutta ssa licia, è ùn sè mai più vultata. Eri a me musa, è sè stata sempri sinu ad oghje. Una musa? A suffrenza hè a to musa. Eiu, o piuttostu a mimoria di mè, ùn ti hè chè un arnesu per nutrisce ssa ferita chì ti face scrive. Innò, perula, a musa ti possu dì quale hè. Hè quissa par quali si scrivi, è chì hà prumissu di fà di tè l'abiticulu di i so brami. Quissa chì ti nutrisci cù un cennu è tandu ùn hai più fami. Quissa chì ti stendu fora à drittu t'hà svultuliatu. Mi cungedu à u to fronte, trosciu di frebba è lasciaratu, è nant'à u buceddu un russore chì ghjà more disfattu. M'eru messu in istrada per tè, perula, solu per tè, ma seguindu sta chjestula in u me tintu capu di pacciaghju. È quantu volti si n'hà stancata, si n'hà firmatu l'orta sicreti d'un vanu riposu. Tuttu ciò ch'aghju scrittu, ùn l'aghju scrittu chè parchì tù lighjissi. È m'hai cusì bè traditu, cavalieri debule è pretenziosu. Per cunnosce a firita di u to propiu tradimentu, per avè di tè u testu assulutu di tutti i sintimenti. È sè divintatu bugiardu. S'è socu statu bugiardu, era per veda megliu ciò chì mi mancaia. È ciò chì mi mancaia era a curva di a to vita, a finezza di i to anchi, a dulcezza di i to labbra, u piegu di i to ochja, è a svaculera di u tuccà di i to petti, u calor di u to ventri, a rabbia di a to strinta è a calata di i to capeddi nieddi, i to spaddi cum'è vetru preziosu è cum'è seta d'Orienti. U chjarore accesu di i to lucciuli è u miraculu di u to senu, u piaceri di i to coscia pudenti è i ghjochi di a to lingua circataghja, è à ogni crisciuturu di a mancanza, u to nome si palisaia infini di verità. È finiu d'esse bugiardu. Ma par tè, Ghjuvan Felici, solu par tè, chì par mè era troppu tardi. D'altri bracci mi stringhjii, cunniscii altri guderi, è a to ghjilusia era un abissu trà no. Ancu sapenduti una dea di lussuria ti ludai. T'hè mancatu di scriva ssa loda è dimandammila. Un simplici testu par operata, una sola arcinità di luce in u bughju di u to vilenu, è avaria calatu u capu faccia à a putenza di l'amore. M'hè mancatu di scriva ssu testu! È par quissa da tandu sughjornu, solu è scialbu di u paghjatu, mentri u ghjuncu piega à u lavu è ùn si sente amatu. M'averesti ricevutu, azzicata da i funtani d'Areghju. Ma ùn ai trovu i paroli, è u mo cori in midi pezzi s'era scaldatu ad altri foca. Nè i paroli, nè a chjavi. È ti si ferma u pueta, senza puesia è senza più magia. U solu puema chì duvia scriva. A to opera scunciata. U me fiascu. Ti lacu à i to dimoni è à i to mostri di fiera. Ti sò avali cumpagni più fidi. Addiu, tù chì m'hai vulsutu tantu bè, chì m'hai persu per mai. In chì spaziu ch'eiu mi trovu avali? Ùn mi n'invengu mancu più. Ùn socu ghjà più di stu mondu. Socu senza tè. I palazzi mori è i corti piatti daretu à i palmi mi sarianu più una prigioni è m'affugarianu i caressi di i seduttrici è i strinti arrabbiati. Ghjuvanetti offerte lascive mi stumacariani! È u fumu di u narghilè mi fridaria i cerbedda è mi cunsumu mè stessu cum'è un pezzu di brusta per una sciscia meza spinta. Ah, ah, i nivulutti chì mi sfrimbani u capu è lampani un velu di smenticu è di nustalgia davanti à i mo ochji stanchi. Circu solu di disignà torna i cuntorni di u to visu. È aspettu l'ora chì veni. Oh, quant'era trista sta passata! Temu chì no, n'avissimu vistu troppu sta volta. Mi dumandu chì reazzioni t'averà u magu, s'e a sà. Era bella quella ferula, eh? Purtaia bè u so nomu, eh? Iè, ma emu scupertu un secretu chì ùn si duvia cunnosce. Chì emu da fà, liticà? Micca s'è no femu nece d'ùn avè vistu nunda. Era vera ciò chì dicianu, ci vulia ch'ellu dorme. Allora scappemu. Iè, o donna orba, scappemu puru. È stemu zitti. Disprezzi u to paese. Ma invece ci sì purtatu à u to paese, carcu di ricunniscenza. È appena sbarcatu, c'era una uciata chì curria: Hè vultatu u pueta Liberti! Hè vultatu Mironcelli! Sì vultatu per fà u bè. È vede sì stu paese chì t'avia stupatu addossu è rinnigatu, stu paese stessu t'ammirava infine. Invece, à tempu ghjuntu, Mironcelli! Hè vultatu Mironcelli! T'aghju un nomu! T'aghju un nomu, sangu la miseria! Mironcelli? Innò! Chì nome? Chì hè u to nome? Mi chjamu... Ti chjami cum'è tuttu ognunu si chjama. Innò! Mi chjamu cum'è nò! Ùn mi chjamu micca Mironcelli! Rifusu di sentami chjamà cusì! Mironcelli! Cheta a viulenza di u cugnomu, a nigazione di a persona vera! T'aghju un nomu parchì hè un nomu di battesimu. Chì hè tradizione, Mironcelli, ci vole à rispettà. Amengu a tradizione! Sì vultatu per mustratti, o lu bellu Mironcelli. Sì vultatu perchè t'aggradisce e nostre tradizione è ùn ti ne poi passà. Mancu appena. Allora, cusì firmatu chì mundani? Socu vultatu. È sì vultatu perchè? Socu vultatu parchì socu di quì. Socu vultatu à u me locu simpliciamenti parchì hè a me terra d'elezzione. Socu vultatu dopu à un longu viaghju, parchì eru fatigatu da vigne di vatu à l'oceanu, è parchì certi umbri di u passatu m'aspittaiani sempre quì. Socu vultatu parchì eru mossu, ed eru statu ubligatu à mova, parchì era a guerra trà vo tutti, ed era l'infernu quì. È socu vultatu, parchì m'ani dittu culà induve eru, à u luntanu, in i terri aghjacciati disumanizati chì m'accudiani, è duve ùn si trova nè zuccaru nè meli. M'ani dittu cusì chì avali era a paci è chì i tempi erani cambiati. Conta, conta cum'è tù l'hai trovu isulottu. Conta, conta cum'è tù l'hai truvatu Itaca quand'è tù sì turnatu à casa. Socu vultatu da per mè. U battellu m'hà lacatu in ghjò nant'à u molu. È cum'era vestutu? Avia u to bellu custumu inglese, eh? È u to bellu cappellu biancu di muntaseta. T'appughjava nant'à quella canna per fà u tippu eleganti, una spezia di pueta chì si ghjoca quà, un po' di me core. Civa! Ùn a possu piazzà. Mironcelli. Eru vistutu nurmali, cum'è mi vestu sempri. C'era u soli, allora t'avia un cappeddu. Po t'avia dinò un paghju di spichjetti neri, tonduli, un pocu à risu nerudà, è micca per muntà mi a sella, ma solu parchì vidi, vestasi, hè un raportu chì tù ùn poi intenda, un raportu cù u sapeviva. U sapeviva? Eiu m'attaghjava, è senza sapeviva, a vita puzza u to sisu! Ah, bravu! Ti sì ribravitu. Allora sì vultatu è era paci. Iè, ma eiu ne contu cusì. Vulia ghjunghja tranquillu senza fà mi vede. Ma certi m'anu ricunnisciutu. I primi chì m'ani fermu à fà mi lacà una signatura sò stati i fiuristi gay. È da tandu m'hè parsu chì u bugliu in terra m'assaltaia. Cunnisciarè ancu tù l'attitudine di Gheppa à u putachju. Allora, ghjuntu in Piazz'Altu, ti sì intesu u bisognu di rispirà, chì a cullata t'avia stancatu, eh. Allora sì andatu à Portu à pusà in ghjasuminu. Iè, u patrone dinò m'avia ricunnisciutu. T'hà offertu un'acqua schisante è un picculu caffè, nò? Sigaretta nò, eh, chì dicia d'ùn fumà più. Iè, vulia cripà i pulmoni chjari. Allora, ghjuntu in Piazz'Altu, un mondu mortu budia in faccia à tè. Nè mancu. È allora chì mondu? Chì mondu, u me agnellu? Un mondu eternu. È infatti, aghju capitu chì ùn era nè fandonia chì budiani, ma ghjenti eterni di dopu a so morti, spettri vivi è badendu, di carni è d'ossa. Uh, ostia! M'anderia quasi. Iè, un mondu di villania, in paci, ma d'omu. È u t'aghju da discriva. In un corteo mille voci volano su, lasso nel cielo un colore di lilla. Son le parole, le preghiere di una città, i desideri di un po' di umanità. Misteriosamente tu con il pensiero vai verso l'inquietudine che dalla vita vuoi, cerchi di sfuggire la realtà. Oggi pochi dubbi, ma domani chissà. La bianca vela che leggera sventola già, spazzando via ricordi di ogni età. Dalla mia riva si allontana sempre di più, solo un gabbiano sa quando tornerà. Sensazioni uniche con gran voracità, briglia sciolta femmine con gran golosità. Quella che vorrai su te cadrà e la giostra si ripeterà. Gira la giostra e cercando la libertà, gira la vita e con la vita gira la folla, il mondo che ho. Sei imprevedibile per le pazzie che fai, giochi per nascondere le tue qualità, fascino ne hai a volontà, con lo sguardo afferri le tue prede, accuratamente tue certe fantasie, nate dall'onirico tuo mondo di bugie, la pigrizia è la tua regina, il pensiero vago è re. Sei l'artista abile o sei un poeta in frac, o l'ego pazzo che più non canterà, un bambino che non ha età, giochi con la tua genialità. Fattucchiere abile o forse ragioniere, sei Madame Bovary oppure il grande Coq. Hè una lettura publica di tutti i testi chì u pueta Liberti hà scrittu nant'à noi. Silenziu! volta una, dunque. Ci hè una stitutrice chì passa à Piazza Alta. Mancu si pò dì s'ella hè bella o s'ella hè suzza. Mancu si pò dì perchè hè cum'è tutte e donne chì vecu passà à Piazza Alta. Solu sti quaterni di sculari ci dicenu a so funzione. Ma u restu, tuttu u restu, tuttu dunque, ci dice l'assenza assuluta di persunalità è a mediocrità accunsintita è a tragedia ch'ùn essera cusì biota è cusì povera d'avissi permissione di sparghjà cù i mucchi i carabutuli di u so sapè. Ah, Sabiu, tremendu! Disprezzu per i so paghjesi, misuginia, mi campu. Chì scruccheria, sì! Hè l'impostura d'un scrittore fiascatu chì si permette di stuppà u mondu. Sì, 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 sì. Gloria, per piacè. Unu m'hà dittu chì tù cunnosci megliu certi persunaghji di Proust chè monda ghjente chì li sò in giru. Possu cunfirmà eiu dinò chì monda esseri umani chì mi sò passati accantu, mi sò cusì stranieri è incapiti chì sti petri vechji chì muranu à a funtana cullata. À mè, à mè, à mè. Hè avà chì mi piace da leghje un testu natu à la disperu. Iè, seria nota trè, credu. Ci hè st'omu in caffè chì parla cù u so vicinu. Fora, dui donni si liccani annant'à u capò di a so vittura. Quandu l'omu sorti, i dui donni si scusini. Ogni volta chì listessi per iddu, iddu s'imbriaca è a ghjenti futtini annant'à u so capò. À a fine, u bichjeri dice à l'omu: và è brusgiala sta vittura chì hè a to ghigna. È ciò chì t'hà fattu? N'importa chè, dinò ùn pudemu sfaculì una merda sola, eiu mi scotti, ùn vuleria passà per cultura. È avà l'ultimu testu. È per l'ultimu testu, chjameremu à Perula, chì li rivene di dirittu. Là chì sta piazza ormai ti ni passi. Ci hè sta strada d'inguernu è ùn ti fermi mai. Un mondu di ghjornu è un altru di notte, è u scuru chì s'impatrunisce à quantu mesa. Tù viaghji in vittura senza destinazione. Sì à di là di a collera è di l'aspitteri, anima di freddu, saziu di futichji. Sfilani i carteddi bislingui è i muri intaccati, i vitturi garati è chjosi, è bioti da ghjenti, è i magazeni chjusi è l'insegni ballordi. A to lingua caricaturata da piace à i turisti. Dormini a ghjenti, innucenti è straviati. I marcanti, è l'imprisarii, è l'agenti immubiliari, i caffittaghji, è i gendarmi, è i puttani rumeni, frusti tutti cum'è funziunarii cummissiunati d'una sucità persa in a so sfaculera, d'un'umanità persa in i so desideria. Viaghji faracesi in quissu locu cecu, è ti metti à u brodu quì d'acceleratore. Ripensi à quante donne ch'averu à li funtani, è u faru si spinghje è dà un fracassu. È avà, imaginemu chì no fussimu stati à u teatru è chì arrivassi infine l'attu finale! Avà aghju l'ora. Mi pari chì tuttu hè dittu è chì l'umbra s'avvicina, a morti. Ahi, amore! È poi induvinà a vicinanza di stu mumentu versu quellu tù corri dipoi tuttu stu tempu. Ùn socu micca inchietu, nè mancu tristu. Hè solu chì ùn hè questu u mumentu ch'hà da vena. U zitellu chì curria in i pirati è piscaia à manuta. Ma avà li vedu più alluntanatu è irriali, chì stu vichjareddu liatu à un palu è chì rispira mali. Fantoniu derisoriu chì chjama a so mamma. Longhi i nuttati à chjamà l'indaru, longhi sti mumenti à fraquintà a so indignità. Ma socu filicia di riescia ad accittà a me morti. Aghju u curaghju di dilla, amu a me morti. Faci bè, ùn ci hè nunda di più assolutu è cumpitu chè stu fattu di more è d'accittà. Ùn ci hè nunda chì pussedu nant'à sta terra chì m'hè impurtanti. U me solu patrimoniu ghjaci nant'à i tageri di certi bibliotechi bughji, dundi anderanu à circà un ghjornu i studienti suddisfatti, chì quant'è mè si sintaranu scantati da u destinu di i so simbuli, è à u puntu di creda chì i libra sò essari vivi. Ah, Aliberti, ma i studienti! L'università ti s'hè chjusa, i studienti stessi brusgianu i to libri. Iè, ghjusta. Morgu solu, è rifusu di perda tempu à imaginà u bughju di certi cerbeddi. Bravu, misurgu u to rancore, chì hè cum'è una rigulata di ferru, è ghjuntu à stu puntu ti strazieddi è a lasci spuntà. Pensu, ed hè u me bilanciu. Allora mi dicu chì u tempu hè passatu, è l'aghju à vale daretu, è chì mi forzu à richjuda tutti i so curi. Pò darsi par essa sirenu è in paci. Ma mi dicu, è s'idda era regula cusì, s'iddu ùn s'agia micca di mè? Ùn ti capiscu più. Vogliu dì, sì u tempu richjudia sempri i so curi, ùn vulia dì chì l'universu stessu fussi fattu à cosi tonnuli. Ùn ci saria da vedaci qualchì funziunamentu di a materia, qualchì sicretu piattu di a criazioni? Chì ne dicini i matimatichi? Mancu la sò. A socu chì tutti i curvi di u tempu si richjudini, quissa nò. Ci sò i cosi chì ci scappani, ed hè cusì, ùn li ritruvemu mai più. È st'ultime parolle, mo fiddolu, lampati tandu à quidda donna, scritte à u core di a ghjelusia è di l'amarezza, l'avii credu chì serianu state l'ultime. Mancu l'avia sapiuta, nò, ma... Avii credu di cuntrastà dinò è dinò, è st'ultime parolle si ne sò morte d'una stesa infinita di disdegnu è di differenza. Si sò persi in l'immensità d'un silenziu senza anima, senza umanità, è ci volani sempre. Eiu ti dicu chì tuttu ùn si pò privede. È sè tù chì sì venuta à dimmila. Iè, socu eiu. Parchì tù, tandu? Parchì, malgradu tuttu ciò chì vengu di ditti, malgradu l'ira chì t'acceca, malgradu tuttu ciò chì tù pensi di mè, sò a sola à pudè ti mustrà a strada. À u finali, sì a sola à fammi veda chjaru. Allora achetati, o mo fiddolu. Avà hè abbastanza chì tù vedi chjaru. Ùn era indaru chì ti chjamaiu? Nò, ùn era indaru. Ma appruntati è sì più curagiosu. Hè l'ora? Si diceria. Tandu s'iddu hè l'ora, socu prontu. Allora, nienti à dì? Allora di u trapassu mancu una parolla storica à caccià. Di chì stilu? Hè u stilu chì era u toiu, stizzosu, carcu di disprezzu, una frasa chì diceria l'irunia di more. Ùn ci hè nisciuna irunia. A me missione hè cumpita. Hè a toia, t'apparteni. Allora, mancu delusione. Tù, u puetu chì saghjeghja a cumplessità di i sintimi è di e rilazione, ùn hai mancu imparatu à pruteghjati, à parà i corpi avanti ch'elli ti caschessinu addossu. I pueti ùn sò armati cum'è i criaturi, è tù sè una criatura di i me sogni. Certi pienghjini è si strascinani, è eiu ti fighjolu in faccia è ti dicu di fà a to opara. Tremi? Iè, di vedati debuli è di veda tremà u to bracciu. Tremu d'avè à suppurtà di più i gneri di i murtali cum'è tè. Ah, t'arrocchi! Fà! Ùn mi credi capaci? Fà, uè! Fà! Cusì ancu tù, chì una criatura di i me sogni. Ah, faci u malignu, eh? Sè una spezia di vapori, iè, nienti di più. Stu vilenu, stu vilenu chì t'hà purtatu sinu à u pilastru, stu vilenu chì t'hà tombu. Ùn hè u vilenu chì m'hà tombu, ti sbagli, o tumbadori. Oh, è chì allora? Chì? Hè l'amore. Ah nò! È serà quissa a me parolla ultima, hè quissa chì ti strazierà sinu à sempre. A parolla di u to fiascu. L'amore. Allora, crepa! Venite, o passanti! Currite, o vagabondi! Ghjunghje u carnavale da i lochi prufondi! Duve nascenu i scemi, mostri di tragedia! Venite, sguaiuffe, belle ghjuvanette, ghjunghje u carnavale tondu cù e strane incette! Chì truvai a mia libertà? A passione scema! Anu spintu e so parolle, l'anu cupertu di ghjulia! L'anu tombu! È in un bagnu di sangue, faccia d'Aradona! S'è l'invidia di l'omu duventa tirannia. S'è l'invidia di l'omu duventa tirannia. Esistere o nò per esistere in questu mondu. Tua fantasia. Esistere o nò, tua fantasia. S'è l'invidia di l'omu diventa tirannia. S'è l'invidia di l'omu diventa tirannia, si i versi cattivi sò lampati à u fondu, saremu quì per rende più bellu questu mondu. Resisteremu o nò, incù a fantasia!